nukpɔlawo akpe be miele ɖeka wɔm kpem le le Ʋenyigba TV dzi. Nu ka ŋue míenu ƒom tso egbea? Datsutagba. Ame geɖe nɔ sem gake menya nu yi ke nye datsutagba la o. Enya ko wonɔ sesem le platform geɖe. Ame aɖewo kɔ kpa ha kple tɔtɔ gake menya nu yi ke nye datsutagba o. Enye ŋutinya yi ke míenu ƒom tso egbea. Ta megale zime kple tɔgbui. Tɔgbui, wozɔ. Metɔ yo wo hã woe zɔ. Hã kple tɔgbui. Tɔgbui, zi geɖea míenɔ sesem be datsutagba gake míenya nu ke wònye o. Gake ɖeko míenya be wobe aʋa aɖe woyɔna be datsutagba. Nu kae nye datsutagba la? Nu kae he aʋa ma vɛ? Akpe, tɔgbui míawoe zɔ. Yo, tɔgbui akpe. E, nyagbelia nègblɔ, agɔ menɔ anyi kpo ƒoa ya o. Nenye be eya meɖo mɔ mase agɔ ʋlaya aɖeke o ƒo ya o. Nanee zɔ, nanee he aʋa vɛ. Míakpɔ nu yi tututue he aʋa ma vɛ. Ŋkee he, leke nye aʋa ma ƒe agunu, ŋkee he aʋa ma vɛ. Wona ŋkɔe be Datsutagba. Míakpɔ ale aʋa kɔ dze gɔmee. Nu kae dzɔ tɔgbui? Tɔgbui ɖeko nɔ to dzi nɔ gasi ne ʋe duɔ. Eʋawo mi nyɔ hee. Eva dzɔ be ƒunuʋa aɖe va dzɔ ɖe adãwo kple aŋlɔwo dome le azizanu le tɔmeɖa tɔme ɖɔ e ɖɔ eɖɔkpɔkplɔ me. Ke le ɖɔkpɔkplɔ ma mea, adãwo va dzi be yewoanɔ e ŋlɔmi wɔm le eʋawo ŋu nye tɔtɔwo ŋutɔŋutɔwo ŋu. Gbe ɖeka aŋlɔwo dzra ɖo be gbaa ne wogadzi yewo nua, yewoaɖee afia wo. O ye ma tɔmelãvi ɖe ɖe eme ko dzre sesẽ aɖe gadzɔ ɖe aŋlɔwo kple adãwo dome le azizã nu. Ke le edzre ma wɔwɔ mea, ye wònye dze aʋa ɖe aʋa me tsi nu ta, aŋlɔwo dzra ɖo. Woƒu aʋa sa ɖe anyi tso kekeke atɔkɔ va do ɖe anyanui. Nyɔnuwo le eme, ŋutsuwo le eme, nyagãɖeɖiwo kple amegãɖeɖiwo. Wobla gbaza be agbea yewole ready be nue nye yewo tɔ, yewoaƒoe blibo. Tɔgbi, meɖe kuku lé akpa me le asi gbɔ ke. Aʋa la dzɔ le aŋlɔ kple adãwo dome alo adãwo kple eʋe dua dza katã dome. Nue ne zɔe be eʋe dua katãe, eʋe ʋakɔwo katãe. Enu ya na me biabiam nye be, wobe aʋa geɖe kloea aŋlɔ kple ame bubuwo woko nɔ aʋa ma kpem, aŋlɔ kple du bubuwo. Eya ta me biabiam be eƒe dua dze alo aŋlɔ kple adãwo wo Akpe. dome wodze. Abe ale nènya na, ne wova ŋlɔ gã, eʋawo katã ƒe toxɔdua ye nye aŋlɔ gã. Mena nènya do ŋgɔe be ne wova ŋlɔ woa, amewo le aŋlɔ gã gbea mewɔ woe nye aŋlɔwo ɖeɖe o. Egbea dom míele. Evegbea nye hũgbee le mía nua. Gbemadolawo katãe nye aŋlɔwo. Mègana nènya do ŋugbe be aŋlɔwo gɔmee nye nunyalawo. Ta eŋeawo katã, mí katãe nye aŋlɔwo. Ele anye agava o, ele anye tɔnua o, ele anye ʋedomea o, mí katãe nye aŋlɔwo. Ta ne nane dzɔdzɔm ɖe aŋlɔ gã alo nane dzɔdzɔm ɖe aŋlɔtɔ aɖe dzia, edzɔdzɔm ɖe ʋedua katã dzi. Mate ne nane dzɔ Aŋlɔwo kpe aʋa kple ame aɖewo koa, kple eʋe futɔwo koa, eʋewo keke le ʋe gome, ʋe dome, afika dzikpea katã, wo katã woblana gbadza, doa ʋa va doa lɔ wo nɔvi aŋlɔwo, wosina aʋa hã, sinɛ blibo. Ok, akpe tɔgbi ke míayi dzi ebe ke wòva dzɔ nenema wònye be adãwo kple eʋawo alo aŋlɔwo nye be etɔsisi ƒe Ŋunyaŋunya aɖe va dzɔ le woƒe domea, nyagaɖeɖiwo, amegãɖeɖiwo, ɖekakpuiwo katã wobla akpa alo bla agba be egbea eya yewo melɔlɔ̃ ge o. Nu kae va yi dzi le afi ma tɔgbi? Ye ma tɔgbi aʋawo eŋlɔ aŋlɔ ƒu aʋasa ɖe anyi tsɔ tɔkɔ va do ɖe anyɔnui be yewo le klalo yewoaʋli eʋenyigba ta. Nukae va dzɔ? Ɖɔkpɔkplɔ va do dze ne aŋlɔwo kple adaŋwo le tɔsiƒe. Ke le dzre ma wɔwɔ mea, Aŋlɔwo be yewomegagbe tɔe kɔ gake o. Aŋlɔwo lé wo lé wo galã lélee. Aŋlɔwo lé wo lé wo galã lélee. Tɔkui ne be lé wo lé wo galã lélea, afi ma gɔme ɖe? Efia be ƒua me eƒui vevie. Ok, menye be wowu wo o. Eƒui eƒui vevie, megate hehe ɖo ge o. Wowu wo wu wo loloe, wu wo le agbɔsɔsɔ me de tɔ. Xɛ wo si wokplɔ wo ɖo ʋu keke va do ɖe keke adãfɔ. To dzo ƒe agblɔƒewo, to dzo ƒe xɔwo katã kekeake. Aŋlɔwo be xeya megakɔ go ke gbe o. Ta gbe ma gbea gbɔgbɔ ɖe ɖo aŋlɔwo me. Woyɔ ɖe nu kekeake, wosi si ƒu gɔ nu keke va yi do ɖe adãfɔ, wokplɔ ɖo dzotɔmewo ƒe xɔwo, dzotɔmewo ƒe agblɔƒewo, dzotɔmewo ƒe duawo keke va yi do ɖe adãfɔ. Enya va yi ɖo mɔmefia gbɔ le Osun be aŋlɔwo do aʋa ɖe etevia ɖekawo nu si ke nye adãwo. Ebe wobe Wode asi gbalẽ te kple yewo ta adã ne de asi adãwo nu kɔ de asi sikaƒutanyigba katã nu. Ŋka tae aŋlɔ ɖe afɔ ma? Xeya gblɔ ne la, mɔmefia ɖe yewo aʋaŋgɔnɔla eŋkɔe nye Gordon. Kpe aʋakɔ ɖe nu be ɖe yewoava ya kpe aʋa kple aŋlɔwo. Xeya gblɔ ne la, Adaʋakɔwo le klalo nɔ emɔmefia kple eƒe aʋakɔwo lalam. Vavɔwo nyagba va wozɔ to ƒua ta efie mɔ be fie aŋlɔwo le yi. Numake woɖe tɔdziʋuwo ɖe tɔ dzi. Wo aʋa aʋakɔ ma ɖe akpa eve. Akpa gbãtɔ le ƒukpoa dzi le klalo ke Velia, wotso tɔ kple aʋaŋgɔnɔla Gordon kple yewo ʋakɔ. Wotso tɔ va anyanui alo aŋlɔ ƒe akpa dzi va kpɔ ŋlɔ ʋakɔwo. Ko nu ƒo na aʋa aŋlɔ ʋakɔwo gblɔ na wo be ko se de no Gordon aʋaŋgɔnɔla ya ke woɖo ɖa tso osumɔ ma va ko se de na ŋlɔwo sesĩe be. Nye egɛawo alo Ah, yevuawo? yevu, yevu, Ok. Englishawɔe. Ah, ok. Englishawɔe. Akpe. English ʋakɔ nɔ, English ʋakɔ ŋgɔnɔla ŋkɔe nye Gordon. Yi wòva kple yewo aʋakɔ, eɖe tɔdziʋuwo ɖe tɔ dzi, wotso tɔ, wo katã wole klalo, wole woƒe, wole woƒe tu kple woƒe aʋakɔnuwo me. Wotso tɔ va aŋlɔ ƒe akpa dzi va va ƒo nu kple aŋlɔ ƒe akɔ be yewo se dem no. Tso gbadzia, womekpɔ mɔ agasi tɔ le tɔ nu afia azɔ o. Balinu alo ƒunu me ƒe afia, womekpɔ mɔ agasi tɔ le tɔa nu azɔ o. Fia ele yeƒe liƒo me. Nye yevua la va de se Yevue ne. se da yevua ŋkɔe nye Gordon. Va de se na ŋlɔbua. Englishia-woe, Englishia va se dem ne aŋlɔʋakɔ be tso gbadzi mekpɔ mɔ aga cross etɔa, emega yevugbe do. Mekpɔ mɔ atso tɔe ava wu wò dzre aɖeke kple yeƒe tevi aɖeke o. Ne menya o, wogaɖe afɔ nenema, yeatu nu kplii. Aŋlɔwo meyɔna o. Yoo yi ko sa nya. Yoo si. Ke ye God womewɔ aʋa o. Aŋlɔwo hã womefia dzesi aɖeke o. Be yewoƒu aʋasa ɖe anyi tsɔ tɔkɔ ʋu va do ɖe eƒua nu o. Dzesi aɖeke medzɔ o. Aʋalɔgo va ƒo nu na aʋaŋgɔnɔlae nye God, enye Englishia wɔ akuakua. Ye wòva kple yewo aʋaʋakɔa, woƒo nu na aŋlɔwo. Nue do dzidzɔ na ŋlɔwoe be meva yɔ nyra o, meva kple adã be yeava kpe aʋa o. Ya no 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 taflatse no future ɖe afi ma o. Ko ema yi ko mía tɔwo hã wose English gba la alo ame aɖe. Gbegɔmeɖela li. Ah ok akpe tɔgbi. Aŋlɔwoa, amewo le wo dome ɖe agbe gɔme ɖe yevugbe me. Amewo le wo dome ɖe agbe gɔme ɖe Germany gbe me. Egakɔ nɛ ne ayevuawo ta. Aŋlɔwo nye nunyalawo. Gbe aɖeke meli aŋlɔtɔ nase ɔsi ko afa ese nɛ memie. Ke ye gbegɔmeɖela se gbea gɔme kple woɖe nuwo katã gɔmea, Gordon ƒe see wòde be Englishwo ƒe aʋaŋgɔnɔlea kple yewo aʋakɔ esee wode na aʋa aŋlɔ ƒe akɔe be sogbadzia wòxlẽ se ne yewo ɖɔkplɔlawo womegava klo eɖɔ le ƒunumeʋa alo balinuƒunume afia alo nugbeƒunume afia azɔ o. Ele yeƒe liƒo me loo. Aŋlɔ be yewo si. Ke ye aʋaŋgɔnɔla Gordon kple yewo aʋakɔ dzo yina. Yewo ɖo azizã ƒe tsitsina tututua, yewo ko dze Kristmas dada kpokpokpokpokpokpo ne yewoakɔ de zi aŋlɔwo dome le ƒua nu. Aŋlɔ ʋakɔwo sɔ, wole klalo, nane susum wole, ayi aɖe dzem wole. Ke ye woɖo azizã ƒe tsitsina koko ze Kristmas dada kpokpokpokpo, menye tu ŋutɔ, Kristmas fefe tu ma. Yewoakɔ de vɔvɔ̃ lãme nu ko wo katã woka hlẽ gbẽe. Taflatse ɖe wonya me nu ma wɔ ge o. Godwin koɖoƒee da dzo me. Etu me wòdea, eho dzi na ŋlɔwo. Eya gblɔ ne la, kalẽwo ɖe ʋu ɖe tɔ dzi ho. Menye ʋu ewo o, menye ʋu wuieve o. Woɖe ʋu ɖe tɔ dzi kɔ fa kuƒe ma. Gayi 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 wovea trɔ ɖo eƒo xlã nuya Gordon kple yewo aʋakɔ katã le tsitsina le aziza ƒe tsitsina. Eya gblɔ ne la o wozɔ tu wo katã vɔ tso tɔwo katã katã nu. Gordon ƒe ta wotso tawo katã katã ɖeke metrɔ agbagbe. Mewo katã ko ɖe ʋu ɖe tɔ dzi va ƒo nu kple aʋakɔ ko se de nu be tso gbadzi womekpɔ wɔgava si tɔ le tɔ ya mɔa. Yewo ɖo aziza ƒe tsitsina ve afɔwuɖu ma ŋlɔ nu kɔŋke tutu nɔ nye aŋlɔwo nye megbetsila alo aŋlɔwo nye vɔvɔnatɔ nɔ kasia eda dzo eda da tame na ŋlɔ. Gake mele be wòanye nenema o ɖe. Ne wonye be amewo enya ko wova gblɔ menye be ne woɖe tu abe pistol alo etu yi ke eɖu wodena ɖu mea woda o. Fefe tu ko nye woda. Nu ka ta wole be woawu Tɔgbi akpe tɔgbi akpe wova ɖu fewu le aŋlɔwo nu. Wova bu aŋlɔwo bometsilawoe. Wova bu aŋlɔwo be ɖomahi wonye megbetsilawo. Míeva kpɔ aŋlɔ ƒe akɔ le ka míedzo yina va Christmas tu da ɖe yame kpokpokpo ne wònye woaka hlẽ. Egbugbɔ ne dzideƒo ŋlɔ. Woɖe ʋuwo ɖe tɔ dzi vɛ ƒo xlã wo lé wo asi asi ɖe tawo katã katã wo nu. Aziza dzi katã yɔ kple ʋu bla. Ʋu keke be age ɖe aziza. Tɔ katã yɔ kple ʋu. Ye amewo le kpo dzi kpe be nane dzɔdzɔ kɔ pa yi ko kɔ fɔ ɖo nu. Ok, nukpɔlɔ. Enia akpe be miele dzi ɖeka me kple miele Eʋenyigba TV dzi. Ŋutinya ya se mielea, yi katã ko nye Datsutagba yiƒe ŋutinya se miele. Enu ya he Datsutagba eya se miele. Afi yi ke wodzɔ la, eya se miele. Eƒe ya ke wodzɔa, tɔgbi edzɔ ƒe ka me? Mi ɖɔ fi ma kura o. Nu yi tutu he Datsutagba va vɛ eya gblɔ me le. Afi nane na dzɔ, ema me gblɔ le dodo me agɔ menɔ anyi kpo ƒoa ya o. Nenye be ya me ɖo agɔ va ya me. Nane he Datsutagba va vɛ enuwo ƒe agunu ya na me le o. Ƒunu va edzɔ le ƒe akpe ɖeka lɔfa enyi blaade vɔ etɔ̃ me si nye 1865 le azizanu aŋlɔwo kple adaŋwo le ɖɔkpɔkplɔ me. Ke le ɖɔkpɔkplɔ me gbedeasi vi aɖewo mɔ me fia gã gbɔ be aŋlɔwo gawo fu yewo akpa dzi tɔ ɖo. Wodɔ ʋakɔ be no va le aŋlɔwo nɔ ƒo nu nɔ de se nu. Ke woƒe dzodzo me woɖe afɔ madzemadze ɖe aŋlɔwo nu. Wobu aŋlɔwo be wonye ame gblɔewo klenɔwo. Ne le tɔgbi ƒe agbalẽ hã dimea, ŋutinya wo katã le tɔgbi ƒe agbalẽ me. Midze agba ne miadi agbalẽ ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbi ne ame aɖe le agbalẽa dimea, di be yease ŋutinya tsitotsitoa, yeage ɖe tome, yeaku me. Aleke wòge hafi ake ɖe agbalẽa ŋu? Tɔgbi akpe. Nenye be nedzi be yeake ɖe agbalẽa ŋu ase nyawo katã, xɔe tu míele ne ʋedua katã be ʋedua nenyɔ, yease xotutɔ ƒe amikenua, ne ke ɖe gbalẽa ŋu. Gbalẽa ƒe ta nye nye tɔgbi ŋa tɔgolo ƒe agbeme ŋutinyawo. Akpɔ gbalẽa ƒle. Nenye be kaƒomɔ ya ke ka asi o. 0242137967 alo 0264169231. Ke nenye be nele aƒe ne yi ɖe akpa store le aŋlɔ gã agbalẽ le afi ma nakpɔ ƒle bɔbɔe. Enyewo dzi nele be yeasa heya ɖeko mie medzro ɖeka ɖeka ɖeka. Mie tutututue tutue zɔ le aʋa ma gbe dzi. Kalẽtɔwo ke nome wowɔ aʋa woƒe ŋkɔwo kpɔ ge le afi ma. Nyemetia ɖe ŋkɔ na ame sia ame le afia o. Ta aʋafia gã, ɖusifia gã kple miafia gã wo ko mate ayɔ. Gake kalẽtɔwo ke le klalo le aʋasaɖa me hafi aʋa ma te eɖu dzi bɔbɔea meɖe ŋkɔ na aʋakalẽtɔ amewo katã le agbalẽ me. Batɔfia gã ma adominakpa akpedada yi nɛ kple yewo dukɔ katã alo ƒu asi akɔta be aʋa ma nya si o. Za ŋkunu aɖe zɔ tso tɔgolo ƒe adekpɔ ma eve me hã vavã. Akpe na wo. Akpe nukpɔlawo be miegale dzi ɖeka me kple mi le Ʋenyigba TV dzi. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo. Azɔ mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe na Nusilins eƒe English Dictionary. Wole agbagba dze ŋutɔ ne me ke ɖe ŋu adze agbagba ne nàdi Nusilins eƒe English Dictionary ale be nàte ŋu asrɔ̃ ʋegba dodoea akuakua. Midze agbagba ne miadi. Ne miele online alo Google a, miekpɔ ge le afi ma. Miekpɔ ge le Amazon. Nusilins eƒe English Dictionary ne mia ake ɖe ŋu. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Magazã mɔnukpɔkpɔe mada akpe ne Kinlaye. Nye ame yi ke le emɔa ƒe megbe hafi le mɔ ƒe aɖaŋu ɖem hafi ti va miaƒe mɔ dzi. Akpe na mi. Akpe ɖe mi katã. Eʋawo mi nyɔ hee. Tɔgolo ƒe adeka anyigba.